Délicieuse hors de la ville. Dans un chemin qui côtoyait le Rhône ou la Saône, car je ne me rappelle pas lequel des deux. Des jardins élevés en terrasse bordaient le chemin du côté opposé. Il avait fait très chaud ce jour-là. La soirée était charmante. La rosée humectait l'herbe flétrie. Point de vent. Une nuit tranquille. L'air était frais, c'était froid. Le soleil, après se coucher, avait laissé dans le ciel des vapeurs rouges dont la réflexion rendait l'eau couleur. Les arbres des terrasses étaient chargés de rossignols. Sorti dans ma douce rêverie, je prolongeais fort à fond dans la nuit ma promenade, sans m'apercevoir que j'étais là. Je m'en aperçus un peu. Je me couchais voluptueusement sur la tablette d'une espèce de niche ou de fausse porte enfoncée dans un mur de terrasse. Le ciel de mon lit était formé par les têtes des arbres. Un rossignol était précisément au-dessus de moi.